Nigo skuru ya tente yugotoka ime ye wodi ya West Mugirango yanyako kwanyorera amachi litukulia lero kurwase ababwatani bo moyomuya bakorawa amo na Rochas Muturi maiketam na Muturi o Guardian mirobeliyo ni banyaraka bakanikiwa ase banyaraka bagosegetwa namono gutumika amachi yembura ase banyaka bakwetangi ntabwo gecunjugo yokanikimwe na amacha yo namaya ase aranyaka bagagutumikwa ase eskuru yo muri geto fatika digesemba na mange Buna injira eyemo yokweneke buna aborokiwa beskuru imbabwate amachama ya ayo bagutubika asokoro iseria endagera na kunywa nigo rero abaibori aborokiwa na boigo aborokia beskuru yoboroso ya tente barede kibakogokera maiga yokubekerwa ebichunjugo ebyo bigochunjuga amache yembura omoroberio osirire asobwange no monjuriria na boigo oromwana siasa korase bunge ya West Mugirango aserieta Rochas Muturi bakubwaterana na Aquaclara chifirita tobegete iga na ande ntwadonete chifirita jinde gochia saba iboli nte nongi boleira enere polling station yane ekera bamboli tingaitira beke tindengereti enalengereti singwa kera chikurangai tente gonga baleta agaiga bono koruga iga nkogenda ndo all over West Mugirango toroserie babanta mache na ande totebia our leaders batie ko waste our resources gonna go sink the borehole, which is very expensive and expensive to maintain. Amache tubwate ga vesi kuruchi birama byeito igaisa ine abantu baito bakonywa igabantu omoyega oyo bwogwasioria ogochaka gutubekwa kwa macha yo igo boigo oikiranwa no mo MCA we wodi eyeiga ya township omosketi okimasira oyo oirachinga kecho na gokwanira obokongu bwa mache asekinyorekyo akomuboria omworokia omonene bweskuru eyeiga ya tente asirita aori munda boigo anjire abanyakenyoro abo gotumeka amache aiga mtu egesimanki ari mitwari kare muno no mwakanyagarama gikoma ngiachi ko babuna yo mitoro jasiate banga ebire bintu toko kora bire very expensive lakini ando mwali nto goikera elengo yegintu twategete gukora so igo tigante bene sendo te ikwa korira mwaka aiga etore sigitunuguru amaje gatukurusinse ngo ngora abantu bari gwakonya na abana ese ngijo mwali mutakwimuka kurwa akikuya amaje bakurugera utigwe no mwana gutumwa ense yu atumtu gutine yegrasi yari kobwate bono ngore to gwikere filter inchu atacha mache mwari mwa bono igurira abantu ba minto na into na die surrounding nere gwinjinga mwari mwe gwetani kurwanira abana nero tokonyire bunike nyuru ukwanira igoro ya magachiche birasi beskuru eyo igo omwarimu oyo monene arekana kogokera emiremo emiya eyo omobunge o West Mugirango Muski Stephen Mugaka abetega kubakorera ase okubaroiseria ebirasi kurende nigatebire skuru eyiga nibwate okugania kwa igoro gokoroiseriwa ebirasi bindebya ase abana bagosomera. Mheshimiwa wakili Stephen Mugaka ambaye aliweza kuyakarabati madarasa sita ambayo yana kwa upande ule wangu wa kulia na vile ile grade 9. Kwa hivyo kama tungeweza pata viongozi katika West Mugirango constituency na county government yetu ya Nyamira ambao watakuwa na roho ya kusaidia shule, wataisaidia tuweze kuwa na madarasa ambayo yanaweza kuwa ni masafi. Kubatekana na yaye birasi nigo Rochas Muturi ensemo yaye arekana komomochia omubunge o West Mugirango Muski Stephen Mugaka ase ugutaroisia ebirasi ebya ase skuru eyo. Leo hatuchakucha siasa, tumekucha kwa maendeleo ya hii shule. Kwanza kabisa nataka kuapologize kwa wanafunzi na walimu wa hii shule. Nimepata chance ya kutembea kwa hii shule. Actually I'm ashamed on behalf ya West Mugirango. Pole sana. Hawa watoto hapa mahali inaitwa tente. Aseke usiye koru kwe tente. Abana baite wange bamenyete tente. I'm shocked at this age. We have watoto ambao wanakuja shule kuejigambuti. Hingo reporter Gatembe koraiga se county ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba.